Le chien. La photo du chien, après toutes ces années, conservée dans l'album comme un remords, la preuve d'une trahison. Le chien accroupi qui tire une longue langue. Impossible de ne pas penser qu'il sourit, qu'il est heureux aux côtés de l'enfant que j'étais, assis moi aussi dans mon pantalon évasé et mon pull s'éventise. Le chien aimé, qui trop souvent sautait la barrière, creusait en dessous, rongeait sa corde, pour aller attaquer les volailles du voisin. Est-ce que les chiens sentent la haine? Que comprennent-ils aux rancœurs? Que savent-ils des querelles? Ce voisin-là, il n'avait jamais été impossible de s'entendre avec lui. Sa suffisance, son mépris de celui qui travaille la terre contre ceux qui, comme mes parents, mènent une autre vie, différente, donc méprisable. Et toujours chez lui, le chien allait montrer les crocs, accomplissant ce que nous n'osions faire, et nous rions à l'idée qu'il morde un jour le voisin à notre place. Et quand il l'a fait, nous avons compris que nous aurions dû régler nos histoires sans lui. Mais c'était trop tard. Nous avons dû le faire piquer. L'enfant. J'éprouve toujours la plus grande difficulté à regarder une photo de l'enfant que j'ai été. Ce visage rond, ce short rouge, ces chaussettes sous les sandales, ce regard que le Polaroid éclaircit. Rien ne m'appartient plus. Celui que je vois, c'est l'objet de ma mère, sa chose, docile et sans volonté, celui qui avait capitulé. La moindre expression de cet enfant, sa façon de sourire, le froncement de ses sourcils, tout rappelle ma mère. C'est son visage à elle qui affleure à la surface de l'enfant. La fille. J'ai volé cette photo d'elle au lycée en seconde. J'étais amoureux, je suppose. Je lui ai jamais rien dit. Différé, toujours différé. J'étais son ami, son confident. Elle venait dans ma chambre. Elle avait ce mouvement des jambes en se jetant sur mon lit. Elle passait sa main dans ses cheveux, lumineux et soyeux. Je m'asseyais à mon bureau et je l'écoutais, me dire ses malheurs, ses peines, avec les garçons qui ne voyaient pas ce qu'elle affirmait être. Je faisais oui, oui, et je ne pensais qu'à son corps sur mon lit, à 2 mètres peut-être encore moins, là où ce soir je me coucherais à mon tour, trop tard, vide. Elle serait partie. Elle riait, elle pleurait, et elle me racontait son été à Moscou, ses baignades aux Açores, dans la perfection de son sourire. Moi qui, jamais encore, n'avais quitté la France. J'étais son ami, fidèle, impressionné par son aisance, par la voiture de son père qui parfois klaxonnait tout en bas pour la reconduire dans sa grande maison, où la femme de ménage venait 2 fois par semaine, où dans le garage l'attendait la voiture qu'elle aurait le droit de conduire à ses 18 ans. Et moi, quand je revenais de chez elle avec mon vélo doré, couvert d'autocollants, les cheveux jusqu'à mi-dos, à mes oreilles, les riffs hargneux de mon Walkman chassaient les toutes dernières notes de la sonate pour piano de Schubert, qu'elle répétait sur le grand piano familial, fluide, au bois noir, illustré. Des nuits, je me suis demandé ce qui se passerait si je m'approchais d'elle, pour l'embrasser, ce qu'elle dirait, ce qu'elle ferait, si elle voudrait, si elle fuirait, ce qui se précipiterait alors. Et je n'ai pas osé de peur de ne plus la voir. Et aujourd'hui, je souris, parce que sans cette photo, à vrai dire, je l'aurais totalement oubliée.